Êvar baş guhdar û temaşevanên Radyo Bûyerê FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo. Bernameya ji bajarê Evînê xelekek nuh, dîsa mêvanek nuh jî mêvanê xelekê ye. Guhdar û temaşevanên me ji xwe çax û demê we jî bi xêr û xweşiyê bin. Wek her roj em ji we şîrove dikin bê ev bername çawa tê weşandin. Her roja yekşemê yê, roja lehdê yê, ji demjimêr heftê êvarî hetanî heştê êvarî nêzî saetekê ev bername hunermendek dibe mêvanê vê xelekê û ji xwe em strana jê dibîzin û ji nêzîk dijî em wî hunermendî nas dikin. Vê xelekê ji xwe hunermend Enes Yûsif xelkê bajarê Qamişlo yê, mêvanê xeleka me yê. Em hûn em ê bi xêratina wî bikin û înşallah em demekê xweş û şevêrkek xweş em bi hev re biqedînin. Mamoste Enes tu bi xêrê hatî. Sax bê mamoste Emad Serçavî. Min gelek kêfxweş im ku îro ez bûm mêvan li Bûyer FM. Spasî ku taybetî bona karmendê Bûyer FM û spasî ku taybetî ji bo te jî. Gelekî spas ser sera û ser çava. Te stûdya Bûyer ronî dayî jî û înşallah em şevekê xweş û saetekê xweş bi hev re biqedînin. Guhdarên me ji bo tevlîbûnê û heger pirsên we jî hebin, heger daxwaziyên we jî hebin, Li gorî îmkanê ji xwe me bi cî bînin, 429 101 ev numra telefona me ya erdê ye. WhatsApp û Viber 093 82 80 81 4. Weşana zindî jî di riya Bûyer Erebî hûn dikarin di riya komêntekê re silavê xwe jî rê bikin an jî heger daxwaziyên we hebin hûn dikarin ji me re rê bikin. Destpêka xelekê ji xwe em cejna qurbanê jî li wa pîroz dikin xeleka yekemîn piştî cejna qurbanê li hemû guhdarên xwe jî pîroz dikin. Em dest bi stranekê dikin li cem hunermend Enes Yûsif. Ji xwe hêdî hêdî em ê wî ji nêz jî nas bikin ka ji ku yê, kengî ji dayik bûyê, kengî dest bi muzîkê kirî. Lê destpêkê de em ê stranekê jê bibîzin diyarî we tevda bikin. Kerem bikin. Bûm êsîrê te zeriyê Destên bigre li xerîbiyê Destên bigre li xerîbiyê Felek destê min jî berda. Hiştim li nav behra derda. Hiştim li nav behra derda. Gul û derdê min giran e. Nemazanim bêjim xanim, nemazanim bêjim xanim. Carekî tu were vî alî. Ji te re bêjim gotina talî, ji te re bêjim gotina talî. Kul û derda mezin neke. Çav jê hisra ziwa neke. Çav jê hisra ziwa neke. Ji gotinê xir û xalî. Min digo qurban wer vî alî. Min digo qurban wer vî alî. Dest xweş deng lê dinê bê mamoste destê te sabin gotin awaz ev stran kar bêje. Gotine û awaz mamosta Dilxwaz Elî kî ew jî hunermendekî li vir Qamşo dijî. Belê silavê me jê re hene. Silavê jê re çi. Yên wî ne ji xwe her du gotin û awaz jî. Her du gotin û awaz jî. Dest xweş dengê li dinê bê. Kesê neh tevlî me dibin em dibêjin êvara we bi xêr be hûn bi xêr hatin bernameya me neh dest pê kiriye hetanî saet heştê êvarî ev ên bi hev re bin. Ji xwe hunermendê mêvan hunermend Enes Yusuf ji nêz ve ana hêdî hêdî ji xwe hevalê me kontrolê jî wê raporek li ser jiyana hunermend Enes hazir bûye em ê hin komênt jî hatine û name jî hatine em ê wan bixwînin. Di destpêkê de hunermend Ganî Mihemed ji Elmanyayê tevlî me dibe. Dibêje Mesa el xêr li ehle wertên Îmad û Enes mnewrîn el îzaa û mnewrîn kil el dinya dinyê kila tehyatî li elkum Ganî Mihemed serçava silavê me jî ji te re henim kêfxweş in ku hunermend tevlî xelekê me jî dibin û silava jî rê dikin ji me re. Komênta yekemîn cem min diyar bûye Îsra êvara te bi xêr be ji xwe dibêje silava jev dûr dişînin. Sîmas Qamslo, Silav ji bo te jî Rosêla û her wiha li vir Nûşeng Zilfo êvara te bi xêr bim spasiya te jî dikin kekê delal Evîn Mihemed êvara te bi xêr be û serçava hatin tev de yên li me guhdar dikin Huseyn Qamişlo Edhem silav ji bo te jî her wiha Eymen Zeîm Peyal Remadan silav û rê ji bo te û malbata te jî Besmet Emel ew Besma Emel jî silavê xwe jî ji me re rê dike û ji bo mêvanê me jî rê dike. Gelekî spas. Ji xwe li vir jî em hêdî hêdî nameyan tev da dixwînin. Jan Kurd Ebdo silav ji bo te jî. Her wiha Peyal û Besmet Emel dubare jî ji Stralya bi Jan Kurd silava ji me re rê dike. Yên nuh tevlî me dibin em dêjin êvara bi xêr bi dîsa jî em bi hev re ji bo ku em hunermendê xwe ji nêz ve wî nas bikin ka li ku ji dayik bûyî kengî dest bi hunerê kiriye raporek hevalên me nî li ser kontrolê hazir kirine li ser jiyana hunermend Enes Yusuf bi hev re mêlê guhdar bikin û temaşe wan. Carekî diwere vî alî Ji te re bêjim gotina talî. Navê me Enes Yûsif e, xelkê bajarê Qamişlo me. Ez li Qamişlo çêbûme sala 88. Min dest bi karê hunerî kir 2007 de. Min xwenderan xwe jî a camia min xelas kir. Edeb Îngilîzî min rê û niha jî ez mamoste me. Destêm bigire li xerîbiyê Destêm bigire li xerîbiyê. Bi karê hunerî jî ez berdewam dikim bi karê mamostiyê jî. Sê stranê min singil hene. Ez gelekî heşt stranê folklor dikim çi erebî be, tirkî be, kurdî be. Ez qurbana çavê te, çavê te, çavê te. Ez şahiya jî li dar dixînim û wek her kesî ku li Qamişlo ciyana xwe dike ez jî ez li Qamişlo dijîm û inşallah demekî nêzîk wê stranê xweş berhemên xweş hene. İnşallah demekî nêzîk em ê pêşkêşî we bikin. İnşallah bi dilê we bin. Careke din em dêjin nom xêr hatin dubare silav ji we re jî guhdar û temaşevanên me. Heger hûn hezkiriyê bernameya ji bajarê Evînê bin, lînka programa me li ser rûpelên xwe nî taybet bi parve bikin. Îde kinto min muhibbî bernamej ji bajarê Evînê şarku rabit el bernamej ala sefhatkum el şexsiyye لحتى نوصل لعدد أكبر ممكن من المتابعين والمشاهدين. طبعا ضيفنا هو الفنان أنس يوسف مثل ما شفنا انه عن قريب عرفناه. لفر بافي خالد سلافا تشينا مساء الخير سعد مساك اخي عماد تحياتي لكم والضيف الكريم سلامي من المانيا الى قناه بوير قال لك سباشي ترجي گرزه گل دیاری مکرنا ما هدي هدي شخوا ما درگه پرسا گرتم نما زیده پرسا دکرم بخوازن سرانا سرانا که دنجی ته دیاری ما بکه جبوی گهداران جی و انشالله اف سرانا درزه جی بدلی وان به کما مستانس من بچ حاضر کری مدیاری اوکن. Belê serçava stranekê Mamosta Abdulkadir Sêman em ê bêjin stranekê kevn e. Belê Slavê me jê re ji ber heta Kurdistanê. Gulê rabe bihare dem çin cejn û seyranê Gulê rabe bihare dem çin cejn û seyranê Bingeha dost û yara li çiyakê Kurdistanê Bingeha dost û yara li çiyakê Kurdistanê. Lê keçê keçînê memekê kilhêlînê Lê keçê keçînê memekê kilhêlînê Zozanê me çend xweş in gelo da em bêçinin Zozanê me çend xweş in gelo da em bêçinin Gulê rabe buhare dem çin cejn û seyranê Gulê rabe buhare dem çin cejn û seyranê Bingeha dost û yara li çiyakê Kurdistanê Bingeha dost û yara li çiyakê Kurdistanê. Welayî xweş bû. Me dixwest dirêj bikî jî. Ev ji berhemên hunermend Ebdulqadir Silêman bûn. Stranek gelek kevn nizanim me tê bîra min ji 83 84 kevn e. Maşallah berî tu çê bibî jî. Berî ez çê bim. Belê wela deng xweş bû xweş bû. Me dixwest dirêj bikira yalla me hêdî hêdî derfetê bidin stranên din jî. Baş e. Nameyên ku ji me re hatine jî em hin nameyan jî bixwînin piştre em ê te baş biwestînin mamoste me dergehê pirsa girtî. Îman silav ji bo te jî Teleb Hejar Jan Kurd Kanîwar Ebdê silav ji bo te jî kekê Delal Evîn Mihemed Hesen înşallah heger derfet hebe Ebû Xalid dîsa ji silava ji me re rê dike Besma Emel Firyal Şêx Celal Bîco silav ji bo te jî li vir jî ji xwe heval ji hevdû re taga dişînin ji xwe kêfxweş in wexta ku yên li weşana me jî wekû malbatekê ji xwe re çê dikin silava ji hevdû re rê dikin hem jî taga ji hevdû re dişînin ji bo ku li xelekê jî temaşe bikin. Nûşeng Zilfo dîsa jî spas ji bo te her wiha Hişyar Emerê Lalê Mamoste Hişyar silavê me ji bo te jî hene ji xwe kurê helbestvanê navdar û re xwedî û dilovaniya xwe şa bike. Silav û rêz ji xwe kurê Emerê Lalê ye. Silav ji Almanya ta Qamişloka Evînê ji bo te û mêvanê te hunermend Enes silav û gulav. Gelekî spasiya te dikin mamoste Hişyar. Bavê Xalid, Dilovan Emo, her wiha Darîn Hesen, Nûşeng dîsa ji silava rê dike, li vir jî Edhem destxweş bi, dibêje ma dengê te li dinê bê mamoste Enes. Rewan êvar baş e, Rewan gundê, silav ji bo te jî. Kanîwar û Bavê Xalid, silavê me ji bo we tev da yek bi yek yên ku li ser weşana zindî me dişopînin, dixwazin bêhtir dema xwe bispêrin strana. Ji xwe wekû di raporê jî tu mamoste te got ez ji folklor gelekî hez dikim. Belê rast e. Wekû kê ji van hunermendên folklor em yanî kesên ku bên bîra te dikar wan bîn bîra xwe tu li kê guhdar dike? Ê bi Xwedê mamoste kesî wilo muheded tune yê folklor. Mihemed Arif. A Mihemed Arif, stranê xweş Tehsîn Taha, mamoste Mihemed Şêxo. Ha. Belê. Ez nikarim wan bi nav bikim. Belê rast e gelek in. Belê rast e xebera te yî. Dibe ku yanî niha merov wa guhdar dike bêguman merov stran ji wan jî hafiz dike merov erê rast e. Ê di nerîna te de hetanî çi astê girîng ji hunermendê ku li folklor guhdar bike çi çi fêda wê heye yanî? Ê bi Xwedê mamoste fêda wê bingehek li cem kesê ku karê hunerî dike yan însanê ku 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 hunermend be bingehek wilo li cem wî çêdibe stranê folklor ji ber ku gelekî tê xwestin stranê folklor. Wexta meselen tu wek mînakek em dibêjin tu civatekî xurtbûnek tê de heye a bi rastî ku stranê folklor gelekî zehmet in ji ser mirov ku ku hafiz bike. Ji ber ku gotinê wilo zehmet tê de ne gotinê giran tê de ne. Wekû na yanî ez di daxwaza min ku ez mewalekî şer hafiz bikim. Lê ez nikarim. Ez nikarim zehmet e wekû em bêjin belê rast e. Di tiştekî folklor te ji me re hazir kirî em lê guhdar bikin. Xwedê. Tiştekî ku te ji bo guhdara jî hazir kir bi çi bijî em ji te bibîzin kerem bike. Tamam. Belê. Stranekî Stranekî çi stran bi tu diyarî wan bike kerem bikin. Tamam. Çenda şîrîn e rîkên delalê Befir û xwîn e eger ramîsim wala bo min çinîn e Eger ramîsim wala bo min çinîn e. Xala reşe li wê eniyê can mezin bû mamûn hêviyê Te xala reşe li wê eniyê can mezin bû mamûn hêviyê Boçî te ez hêlam piçû li xerîbiyê Boçî te ez hêlam piçû li xerîbiyê. Bûbûn strane min îro ser xerîbê ji ber ku min xerîbî dît. Wellahî. Netirê 20 sala. Dorî Qamişlo mam. Wella. Erê. Baş e. Ji xwe car caran kesê li dervî welat yê li ser weşana zindî doza stranên li ser xerîbiyê dikin me baş îro gotin. Ê manê gişî mê ser kêfê bêjin înşallah. Dengê te li dinê bê ji xwe silav ji ser tên jî dest pê kirin. Bes ma me li dîsa jî dibêj Allah yidîm hes sot her bijî ji te re mamoste hêja Enes. Ji xwe xwişka Evîn dibêje mamoste Îmad la tinsel mewal daxwaziya mewalekî ji min kiriye înşallah. Nûşek Zilfo eda hilo bi tewfîq fî mesîrtek hunermend Enes gelekî silav ji bo wî te jî spasiya te dikin. Yusra jî her wiha silavê xwe ji te re dişîne. Hanî bavê Eyaz silav ji bo wî te jî. Mîrano Mîro yusad mesakum kil xêr. Diyar Bedirxan Ehmed Carî we Hebîbî Enes El Xalî. Silava ji te dişîne ka hûn hevdu nas dikin ekîd. Besma êvara te bi xêr be. Dibêje mamoste Evîn ji xwe mamosteya dibistanê bû jî ji xwe ew jî temaşevan li me. Dibêje مطلوب منه يغني غنية باعتباره وەکو مامۆستای زمان ئینگلیزی دەبێ مطلوب منه يغني ئینگلیزی جا نزانم ئیجا زەحمەت بەلکی ئەرێ مرۆڤ کارە مامۆستەتیە بکە لێ بەلکی زەحمەت کارە تشتێکی ببێژێ ئینشاءاللە دەدەمێن بێت ئینشاءاللە کارە تشتێکی بۆ بێژێ. دیارامی مەتکاتە سلاڤاش دەرەرێ دکە رامان سلاڤش بۆی تەژی دەبێ قوربان خالۆ ئەنا وان. ئارێ li vir lewendê xerzî jî êvara te bi xêr be ser sera ser çava gelekî spas ji bo te ca arîn jî silava rê dike û xwişka evîn gelekî spas ji bo te jî em ê înşallah daxwaziya we tev da jî bicibînin li ji xwe bên ji mamoste te di gotinê xwe ji xwe sê stranê te yî single bûn gelo Mebesta yanî nederxistina alboman, zehmetiya wanan li cem hunermend çi nerîna te dana wek tu em bêjin ev qas sal te dest pê kiriye û sê stranî te ne çima ne bêhtir in meselen? Rast e. Ê bi xwedê yani mesela aborî ye mesela aborî rast e û ji ber ku çêkirina stranê gelekî zehmet e dikelife dikelife gelekî ji aliyê pere û nikarin yani ew mare wardê madî yani tune ye. Belê. Gam yani gelek tişt hene Dibin mişkile û sedem berê rast e. Mamoste ji xwe te mamosteyê dibistanê ew tu çawa yanî neqeba wê nade tewfîq dike yanî dikare meselen her dewamê xwe jî ji xwe tu şahiya li dar dixîne meselen çawa dike? Xwedê wek dizane dewama min yanî heta nîroyî. Piştî nîro ez vedigerim jî pê ji bo Tu zirarê bi tehdê nakî yanî. Na na ebeden. Tu ji şagirtê xwe re nasirê ti caran. Ew zanin ku ez dengbêj û stran dibêjim lê ti carî li pêşa wan min nestrandîna li pêşa mamoste min strandiye lê li pêşa Bi rastî bêj bi rastî bêj zêvê pirsê bikim hinekî pirsekê piçkî muhric belkî tu esebî di di derzê de yan na? Piçkî ez hişk im. Te hişk in? Piçkî ez hişk im. Yani wece hûlo gelkî ez nadim tilava. Baş bi tewfîq inşallah. Kam stranekê din bibîzin em mîro bê te baş basîn. Stranekê din diyarî guhdara bikin. Yanî tu tu dixwazî li gor Mesela erebî dikarim bêjim. Ji xwe wekû te got bi gelek yanî geleka guhdar dikir bi zimanê erebî jî dikare tiştekî bêjî diyarî wan bikin. Tamam mewalekî wilo pirçak mewal erebî. Belê xweş e kerem bikin. Stranekî wilo. Belê em diyarî wan tev da bikin inşallah bi dilê wan be. شايل هموم الناس تدريني. شايل هموم الناس تدريني. ولما انطحت كثرة سكاكيني سكاكيني سكاكيني. دقيت بابا واعتذر لي حتى الطبيب اللي هيداويني يداويني يداويني. معلول مرضى أيوب مرضي الليلة نتعاتب أنا وحظي. معلول مرضى أيوب مرضي الليلة نتعاتب أنا وحظي. شكرا على ايش سويت بيا ما أدري شهدي لك هدية. شكرا على ايش سويت بيا ما أدري شهدي لك هدية. آه آه آخ آه آه حبيبي. راحوا نساني وجفا اللي وعد ما وفا. راحوا نساني وجفا اللي وعد ما وفا. يا قلبي ايش الراي ما للوفا شراي. وتريد جرح جديد جرح جديد جروحك حبيبي كفا تساني. الله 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 الله. Me nizanî bû lo Erebî xweştir dibêjî ji kurmancî. Dengê te li dinê bê her hebê hestê te yî xweş. Bi rastî gelek name hebûn çûn jî bihurîn jî tev de yanî tev de spasiya te dikirin û nika digot Allah Allah dest xweş bi mamoste Enes ji bo te û vî dengê te û hestê te yî xweş. Gelek name çûn ez lêborînê ji we dixwazim yên ku name rê kirin. Yên niha li cem diyar dibin ez ê dest pê bikim Firyal spas ji bo te Evîn Mihemed Hesen Umran Mîrza gelek silava dişîne. Çend name rê kirin bi rastî bihurîn lê zî nameya wî bixwînim Enes însan mewhûb û fenan selamî lek we lehu ex Îmad silavê me jî ji te re hene kekê Umran ji vir hetanî welatê xerîbiyê. Sabi Umran. Eymen û her wiha Elî Polat Jîla Mûsa Hesen Hesen. Dibêje heger straneke Efrînî hebe înşallah em va dibêjin îmkan hebe wê bibêjin ji me re înşallah. Darîn Hesen Allah Allah danîn û şeng sot hulu heta lehce erebiyê xuyayê dibêje yanî xweş tîne. Li vir jî Firyal dubare ji bo te Emîr Ebûdî tu bi xêrê hatî Eymen înşallah em ê daxwaziya we bicivînin. Mizgîn Seîd Mizgîn Se'dî jî êvar baş mamoste ilek û li deyfek Ciya Arîn. Silav ji bo te jî xwişka Evîn dîsa jî Şêrîn, Ebû Xalid, Mizgîn, Elî û Sîmas ji xwe taka ji hev re rê dikin. Silavên me ji bo çi kesên tevlî me dibin li me guhdar dikin bernameya ji bajarê Evînê ew lê guhdar dikin. Ji xwe silavên me ji we re hene çi devera ku hûn dengê me dibihîzin. Em bihêvîn ku bernameya me jî bi dilê we be. Hunermendê mêvanê xelekê jî hunermend Enes Yûsif xelkê bajarê Qamişloyê me hêdî hêdî ji nêz jî wî nas kir. Hesen bavê Mizgîn, Şebaş Ax Îmad, êvara te jî bi xêr be. Li vir Besma silav ji bo te û ca Arîn jî silav ji bo we tev da. Enes ji xwe wek niha te bi zimanê erebî jî stira. Nerîna te di yanî baş ku hunermend bi gelek zimanan bisirê li gelek rengên hunerê guhdar bike yanî ne tenê mesela hinek jî hene Çawa ji wê ji wê çarçoveya xwe dernake, ji wê qewqe'a xwe. Xelas kurd in li kurdî guhdar dikin, ereb in wê li erebî guhdar bikin. Hetanî çi astê fêda wê heye ku mirov li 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 îranî guhdar bike, li ecnebiya guhdar bike, li xerbê guhdar bike, li asyewiya, li hindosiya, li li çi yanî dibêjim çi zimanî hebe ku tu lê guhdar bike, çi fêda wê heye, sûda wê heye? Xwedê fêda wê no wek xelfîk wilo seqafî cem te çêdibin û meselen tu zanibin û ev dewleta meselen musîqa wê ka muzîka wê çilo ye yanî heta berî çend sala min nizanîbû muzîka Bilgarî çilo ye a Belqan çilo ye Albanî çilo ye. Belê rast e. Heta min lê guhdar min nas kir nû şerqî ye. Aha. Û felen yanî nekak wilo şerqî wilo Tiştekî xweş tiştekî xweş lê dixin a tiştekî xweş dibêjin. Merov ji wa digire ew ji merov digirin yanî tiştin merov. Tiştin hene cumlatên wilo musîqî hene tu dikari ji wa bigire. Belê rast e. Ev sûda wê û însanê fenan yanî divê muteneww be yanî ne bi zimanekî tenê bibêje. Belê rast e. Pasaporta hunerê tune ev gotina Ebeden. Ciwan Haco bû carekê cara di hevpeyvînekê xwe digot gotibû çima Ciwan Haco bi staylê got yanî pasaporta hunerê tune yanî tu bi çi zimanî û bi çi rengî bisirê tu serbest î bêguman. Em çend komêta dixwînim û ez têm cem te dîsa jî haziriya xwe stranekê dî jî bike. Dilocan êvara te bi xêr be Hiya Misto tu bi xêrê hatî li vir Elî Polat êvara te bi xêr bim spasiya te dikin kekê Elî Ciya Arîn heval Enis bidine xiniyê tehdîha li kul el mamostat li mamosteyê Ji xwe silavê min jî Ciya Arîn û mamosteyê Dibistanê ne. Berî ku ez werim vir go illetê silavekî ji me re bişîne. Ez nikarim navê dibistanê me derfet heye ez nav bikim ya na. Tiştek nabe dikaribe silavê xwe jî ji wan rê bike. Mamosteyê dibistanê Tişrîn yanî para li Tişrîn bûm ez silavê ji wan dişînim. Ji wan hene û serkeftin ji bo wa û karê wa û çi kesê mamoste bijî ji xwe nifşekî radikin. Mamoste bi rastî jî yanî yên mamosteyê dibistanan Bêguman cihê rêzgirtinê ne, silavê me ji wan tev de her hene. Ka mamoste çi daxwaziya wan e? Tê ji wan re rê bike, diyê stranekê diyarî wan jî bike û diyarî hemû guhdarê xwe. Stran cem me hene. Baş e. Tiştê ji wan tiştê te hazir kirî hilbijêr, qur'akê çêk. Tamam. Yalla. Berî demekî me min stranek çêkir ez û hevalê Krîst Mekîlyan bin. Belê. Ek te dîtibû ser rêpela Facebookê min daxist. Belê. Em lê guhdar. Tamam ez karim bêjim. Belê. Çi wilo. Baş e. Em ev ev wek dibêjî taybetmendî ku wê kerem. Sefku kakala. Vî heramî hêşew hêşe Gel xwe dînî dar û qêşe Rîkê meymokê sêvk û katêşe Rîkê meymokê sêvk û katêşe. Erebê deng li dinê bê mamoste Enes ji xwe digavî bû ritmê wê na car caran di belê di yanî staylê digavî di tê gotin û Rastî stranek kevn e nizanim bê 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 ê kî Heremê koçera yê bi rastî erê mirov çiqasî lê bixebitî jî dibe ku mero nas neke jî rast deng lê dinê bê te bi hestekî xweş got. Yên ku nihil me guhdar dikin û li bernameya ji bajarê Evînê guhdar dikin 429 101 bi numra Telefona me ya erdê, WhatsApp, 093 82 80 81 4 Weşana zindî bûyer erebî Kekê Elî Polat lê dixist û çaxî min nedikarî ez vegerîn. Dema ku hunermend disirê ez nikarim li telefонê wan vegerîn dibe ku yenî em derfetê didin siranê. Li vir Nûşeng bêje Sot Cemîl deng li dinê bê li Fenan Enes Yis'edak ya Reb ev ji Cîlan Mûsa bû. Emîr Ebûdî daxwazek sirana Mihemed Şêxo dike heger derfet hebe. Hemîd Qasimî vara te bi xêr be, her wiha Evîn û Yusra û Besma Emel tev di silav ji bo te, Ciya Arîn Allah Allah Îslam û Îdek Elel Xiniyê Mizgîn her wiha Evîn dibêje ev sir nêzîkî Narînê hey Narîn hinekî xwe yê seqafetek musîqeyê eynê meqamê yê Hîcaz ew jî silav ji bo te Nermîn Nûrî silav ji bo te jî hûn tev di bi xêr hatin Şêrîn Hesen Dibêje mumkin xiniyê Hilwê Selamî Lekum min erd nêrwij înşallah em ê wê stranê jî stranekê dirêzê dimê diyarî te bikin. Li vir li ser WhatsApp jî stranek Mihemed Şêxo daxwaz dikin. Dinya bû buhar înşallah eger hebe derfet em ê ji bo we bêjin. Komêntê ku mane jî em ê bixwînin. Hiya bidina xiniyê minnek mamosta Îmad înşallah em soz didin înşallah derfet hebe Ciya Arîn dubare silav ji bo te jî. Li vir dîsa jî ez dibêjim Eymen sewt ra'a we hudûr erwa Enwer Şivan Îslam û Exî Hemîd Qasim jî silav ji bo we. Kekê Elî me got dema ku mamoste Enes distra ez nikarîbûm telîfonê vegerîn bila kes dilê xwe negire. Em niha stranekê din ji we bibîzin mamoste te got me gelek hazir kirine em ê ji te baş biwestînin yanî. Rast e. Baş e. Ji xwe ez westiyam ji berê de ez westiyam. Rast e. Daxwaza lêborînê dikin yanî. Belê kerem kir. Kerem kir. Zirav heyrana te me qurbana çavên te me Te wez kuştim helandim aşiqê kenê te me Zirav heyrana te me qurbana çavên te me Te wez kuştim helandim aşiqê kenê te me Zirav zirav ziravê Cerê xwe gir çû avê Ez heyran canima te Agir ket malay bavê Zirav zirav ziravê Cerê xwe gir çû avê Ez heyran canima te Agir ket malay bavê. Çavê xwe kil kiriye, piskê xwe şekiriye, zirav tê tu dihejîne, ezîza vê dilê ye. Zirav zirav ziravê, cerê xwe gir çû avê, ez heyran canê ma te. Agir ket malay bavê Zirav zirav ziravê Cerê xwe gir çû avê Ez heyran canim a te Agir ket mala bavê bavê. Allah dest xweş û deng li dinê bêjî. Li vir Diya Yasmîn êvara te bi xêr be Besma Dijme li kil Ehsas Cemîl Diyar Muhammed her bijî mamosteyê delalî. Ev diyar dibêjim şagirtê min bû. Aha silavê me jê re. Silav ji bo wî jî. Behzat silav tehiyatî mamoste Enes El Xalî bi tewfîq. Îman Zubêr silav ji bo te jî Hiyam silav ji bo te spasiya we dikin. Enwer Şivan silav ji bo we hemiyan em jî spasiya te dikin. Hemîd Qasim Enwer Şivan Eymen hûn tev de bi xêr hatin. Xwişka vî bela xwe ji min re dibêje divê tu stranekî bêje em ê bêjin ji bo ku nebêjin wela hûn direvin bi rastî hey çend dem me ne strayî me stranekî anis em çi bikin divê mewalekê diyarî wan bikin em ê Zeynepê bêjin hema ser eynî dozanê diyarî wan bikin inşallah karibim em daxwaziya wa bi cî bînin ciya arîn jî vala te bi xêr be û ser sera û ser çava Xe paşnavê na Xelo ye Sewt Cemîl Allah yewafqek ya Rab. Em ê mewala Zeynebê bêjin baş in. Allah Allah. Were lê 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 Pirînoka min e lê Zeyneba min î lê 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 Êşeka dilê min e Kul û derdê canê min e lê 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 lê. Gelî gundiyan û cîranan Serê sibê çavê xwe ji xewa şêrî vedikim Radibim çol û çiya dikevim Wez ba dikim lê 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 lê. Melê gundê me vay Melê gundê me serê sibê gava diçî ser me berê Şaş dibê nabê Allahu Ekber dibê Zeynebê lê lê lê. Ax lê lê Zeyno Zeynebê sîng sedefê memik şevê lê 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 Zeyno Zeynebê Hêsir barîn hêsir barîn canên çêbûn hezar birîn Hêsir barîn hêsir barîn canên vebûn Hezar birîn ax û girîn bê te tine Ax û axîn bê te tine Rê nema ku ve herim sebir nema bi sebirim Ey rê nema ku ve herim sebir nema bi sebirim. Sewda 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 zmirim Por spî bû ez kal kirim Derdê aşqê walla ez mirim Rê nema ku veherim Sebir nema bi sebir Ey rê nema ku veherim Sebir nema bi sebir. Spas. Wey saet xweş. Spas bo te jî. Destê te sax mamoste bi rastî te jî wilo hinekî me hedan xweş kir jî heta ku bikar bi vî hestî bêjim. Înşallah cihê razîbûna we bi hem me mewalek jî got hem jî meselayên Efrînî jî gotin. Hêdî hêdî jî me ji gelek tişt ji hestê xwe derxistin. Em ê nameya bixwîn mamoste Sêm cem te jî ji xwe. Elî Polat silav ji bo te jî dibêje heger Eger derfet çêbû em ê karibin niha derfet heye dikaribin ji me re lê bixe em li te vegerînin hiya me Emîr Ebûdî Sotraqî destxweş Besma Emel gelekî spas ji bo te Evîn û Hawar Keleş Mizgîn Seedî Rênas Behzad Ebid Qamişlo gelekî spas ji bo te jî Um Yasmîn Xelef dengê li dinê bî gelekî spas Evîn Mihemed Hesen spas ji bo nameya te. Ez nikarim nameya te bixwînim destê te sax be dibêje bilfe'l hesasiyê ji bi enî û res gelekî spas. Spas ziya te dikim dest xweş be. Xanima Xelo silav ji bo te jî Yusra Hewar Yasmîn Bavê Xalid Enwer û Hiyam silav ji bo we tev da jî. Yên ku Silêman Ezîz, hunermend Silêman Ezîz lavê me ji te re ne. Ji vir hetanî nizane Midyadê, nizane Nisêbînê. Xwezî ji me re rê bikin ka bê li kur e. Ji vir hetanî bi bakur em silavê xwe ji te re rê dikin. Kekê Elî jî em ê telefona wî vegerîn piştre em ê li stranekê ji mamoste bibîzin. Elo êvar baş. Êvar baş mamoste Ser sera, ser çava gelekî bi xêr kerem bik. Çawa ye? Gelekî spas ser çava. Wala ev bûyî demek me tu nexuya me bêriya te kiriye. Wê sax be spasiya te dikin. Spas. Sax. Mamoste bi rastî cemê bes mteexir e ji bo wilo belkî ez di ne wextekî munasib helwet gerim. Belê rast e ser çava. Kerem bik silavê te hebin daxwaziyê te hebin kerem bik bêj. Êvara te bi xêr mamoste Enes. Ser çava ehlo sehla belkî bi xêr. Çawa ye? Sax bê spas dikim canê te sax bê. Em spasiya te dikin îro te te şaşemenî av çû ji telefonê te newirandiye. Sax bê spas dikim. Ser çava kekê Elî. Ez sax be ez straneke ser daxwaziya we dixwazim û ez diyarî te dikim û diyarî mamoste Îma dikim û heçê golo guhdarî dike û ez diyarî hevalê min ê ser Facebookê yek bi yek dikim û şeva. Gelekî Şeva we mîna xweş. Gelekî bi xêr serçava kekê Elî silav ji bo te em jî spasiya we dikin. Belê ji xwe hêdî hêdî dema me jî bi dawî dişe. Em ez ê nameyan bixwînim û piştre ez ê bêm cem te jî gotinekê yên ku niha nameyan rê dikin ez ê nameyan we bixwînim ji xwe xeleka me jî hêdî hêdî ber bi dawî ve diçe bes ma spas ji bo te jî Hiyam em spasiya te dikin Roder serçava te hatî Ebid Qamişlo her bijî ji te re jî Emîr Ebûdî Stranek Mehmed Şêxo hatî xwestin, nizam eger derfet hebe em ê bikaribin bêjin xanima Xelo silav ji bo te. Diyar Muhammed Allah heyo mamoste Enes şagirdê te yê. Mizgîn silav ji bo te jî Ebû Xalid silav ji bo te jî sot hilo wella. Li vir Nûşeng Zilfo her wiha Heysa Meroz destxweş be mamoste gelekî spas ji te re jî Mizgîn Evîn. Ez bo bawer min nameyên we tev da xwendin. Guhdarên delal ji xwe ez Fîxan Xelîl êvara te bi xêr. Ew jî hevalê min î cama bû. Ew jî serçava. Belê silavê me ji bo wî hunermend Fîxan Xelîl. Bi rastî dereng tevlî me bû xuyayê em dîsa jî silavê xwe ji we re rê dikin. Ciwan Ferhan hunermendê delal silav ji bo te jî ew jî tevlî me dibe. Êvara te bi xêr be. Em ê xatir ji we bixwazin û spasiya hunermend Enes Yûsif dikin. Hazir bû bi me re gotinek wî dawî em ê bibîzin, stranekê ji dawî jî dê em ê jê bibîzin û em ê xeleka xwe bi dawî bikin. Li dûbarakirina xelekê li ser pêla FM roja înê demjimêr yek gurbek guhdar bikin. Demjimêr yek gurbek bi dema Qamişlo tê weşandin. Em ê gotinek mamoste Enes bibîzin û piştre em ê xatir ji we bixwazin. Kerem bikin. Belê, spasiya we dikim, spasiya Bûyer F. Dikim û bi rastî wek got destpêkê min got ez gelek kêfxweş im got îro ez bûm mêvan li Bûyer FM. Bi rastî saetek zû qediya. Gelek stran hebû lê em daxwaza lêbûrinê dike yanî. Erê kî di inşallah rojên bê dijî. Bi rastî min stranekî wilo hazir kirî ew jî wilo wek stranek wilo wek bê ferayhî. Em lê guhdar bikin. Bes stranê xem û erê wala rast. Xerîbî bes. Belê em ê diyarî hemû guhdara bikin. Em xatir ji we dixwazin hûn û hunermend Enes û mêxeleka xwe bi dawî bikin kerem bikin. Tu delala dilê min î û dilê min Tu delala dilê min î û dilê min Tu şahiya emrê min î emrê min Tu şahiya emrê min î emrê min Lê wez ji te pir hez dikim hez dikim Lê wez ji te pir hez dikim hez dikim Heta mirinê tu ya min î û tu ya min Heta mirinê û tu ya min î û tu ya min. Min meyze kir tu keniya keniya Min meyze kir tu keniya keniya Dilê min ji ber te heliya heliya Dilê min ji ber te heliya heliya Te sozek da min sala par sala par Te sozek da min sala par sala par Te nanî bi cî û sal qediya qediya Te nanî bi cî û sal qediya qediya Te nanî bi cî û sal qediya qediya Te nanî bi cî û sal qediya qediya.